Haimena je kelum, I Awang Riame ne nemai kepeikeu zie 8 tingkum 2024, sum mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Assam Morigaon, Gopal Krishna TE Jagiroad ge bambepeu Suraj Chetri ze pakringting kebang ge bang ra hangge kamkeu gai zai, kecharangkâng 200 nzua ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Mpuimi je kakeduibe gu case gene zai pechu pakringting kebang ge bang ra hangge kamkeu gai zai kecharangkâng 200 nzua ra hangge kamkeu gaibe ze Morigaon gu NA Ahmed Additional Session Judge cum Special Judge ne zenai kepeikeu hezie 7 dam mai ge. Zaine Myanmar kedei ge chuna ting ge kakleube ziegene North East State Mizoram ge Myanmar kedeime nseu ku ra hangge Myanmar kedei gene hangrengeume pagut kakedai lei ze kacheu de lei. Zai chuna Myanmar kedeime Mizoram ge nseu kume pelane 34,302 chang de lei ze kacheu de lei. Zai pagut kakedaime ruage mina hang 10 â mpui nung lei ze sa lei. Zai Myanmar kedei ge tingkum 2021 kena keu hezie 1 mai ge kakleube patchube gene chu ze Myanmar kedeime gut ze Mizoram ge nseu kume pelane 34,282 runne ze bambe chuna 34,332 chang de lei. Zai chipau ruage mpuimi ne 10,900 zai henapoint ramme ne 13,310 lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge kakleube patbe gene Manipur ge Myanmar kedeime nseu kume Mizoram ge pagut kaisime pelane 10,000 lei ze kacheu de lei nseu ku ra hangge. Zai tingkum 2022 kum ge du Bangladesh Chittagong Hill Tract gene du mina 1,167me Mizoram ge nseu ku ra hangge pakwang gai ze la lei ze du kacheu de lei. Zai chuna kedeirei pebâm kechâm châm gene zai Indiaram state pebâm kechâm châm gene North East State Mizoram ge pakwang ndui gai ze nseu kume pelane mina lakria la de lei ze kacheu lei. Zaine Delhi ge kecharangkâng chu ze lutewbe lam excise policy case gene Enforcement Directorate, EDme ne nîmnibepeu chuna Delhi gu Chief Minister pung ze bambepeu Arvind Kejriwal ze Indiaram gu heturambe kidilangbe Supreme Court ne lokat hangge mpat kai ra hang reserve order pei gai lei ze kacheu de lei. Chuna ting ge Indiaram ge henai kum tingkum 2024 gu kedibe Lok Sabha election bambe ziegene, zaine Delhi ge Aam Aadmi Party, AAPme bau ne du Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ze Delhi ge election campaign tew ra hang star campaigners hangge du kelang gai lei ze du kacheu lei. Zaine Gaza ge Palestinian sipaime bau Hamasme nai Israelme kakge hereitewbe tew nsau gai ra hang ceasefire Egyptme nai Qatarme ne kaneube lam ge Palestinian sipaime bau Hamasme ne du peu gai de lei ze kacheu de lei. Israelme ne chuna Rafah ge herei kedibe tewgut ra hangge chang dibe ziegene Palestinian mina lak katme je ngau'mbia ra hangge kamkeu gai lube changge zai chuna Palestinian sipaime bau Hamasme nai Israelme kakge hereitewbe ze nzenai kepeikeu hezie 7 dam mai ge pekeu ting keu 7 chang sing de lei. Zaine Palestinian sipai Hamasme ne Gaza ge hereitewbe ze lokat kang herei sau gai ra ceasefire ha lunei ma lei, kagene petingbe ta herei ze sau de ra hangge lunei de lei. Zai chuna Palestinian Hamas sipaime benai Gaza ge Israelme kakge hereitewbe ceasefire lokat herei sau gai rabe ge ze phase kechum la lei ze kacheu de lei, pelane hezie 42. Zaine namai ceasefire tewbe ge Palestinian sipaime bau Hamasme ne Israel kedei ge nggi gutbe mai ge nîm tat time Israeli hostage mina hang 33, zaine chai dime je mpat kai ra hangge offer tew de lei ze kacheu de lei. Zai Israel kedei gu Prime Minister Benjamin Netanyahu ne Gaza ge Hamasme ne herei ze tew nsau de ra hangge peting peta hang kie ze demand tewbe lam ge kebangme je teihiak ze peu mak ta de lei. Zai Israel kedei ge Palestinian sipaime bau Hamasme ne nggi gutbe ze nzikum hebaikeu hezie 7 mai ge zai chipau mai ge Israelme mina 1,200 peirei chai di, zai hostage penui ne nîm tat time Israelme je 252. Zaine Israeli sipaime ramme ne Rafah border, Gaza Strip zaine Egypt tat kahelakbe heram nrai ze nzenai kepeikeu hezie 7 dam mai ge guâ ne lei ze kacheu de lei. Penui gu herei gari i ibe ramme zaine herei merua i ibe ramme teiwang gai lu ze Rafah ge herei kedi nggi gut ra hangge kuâ ze. Zai Israel kedei gu Prime Minister Benjamin Netanyahu ne du sa lei, Israelme nai chuna Palestinian sipaime bau Hamasme kakge hereitewbe ze Israelme hangge keduibe ngau mak tâne herei ze tew nsau mak gu lei ze ndaigum gu mei pesua tat hang kakedaibe ge chi gu de lei. Zaine Pakistan sipaime ne nzenai kepeikeu zi sena dam mai ge sa ze kezingkeu ge Chinese engineer mina hang mengeume gu gari ge bomb kai bei ze puakpat ze Chinese engineer mina hang mengeume chai dibe ze kamkeu lu ze kang nggi kau lei ze kacheu de lei, zai chige bomb kaibe ze du Afghanistanme ne lei ze kacheu lei. Zaine Haryana State ge BJPme penui ran ga keu rabe nchui Haryana State ge independent MLAs mina hangchum BJP ge herua ze BJP je kangngabe gene withdraw tew ne lei ze kacheu de lei, nzenai kepeikeu zi sena dam mai ge. Zaine chuna Haryana State ge BJPme je kangngabe gene withdraw tew nime independent MLAsme bau ze Sombir Sangwan, Randhir Gulen, zaine Dharampal Gandhar lei ze kacheu de lei, zai independent ai mina hangchum MLAsme BJPme je kangngabe gene withdraw tew nime bau ze Congress Partyme je nga dai gu lei ze kacheu de lei. Zaine Haryana State gu former Chief Minister Bhupinder Singh Hooda benai State Congress Chief peu Udai Bhan bam ze press conference bambe hige independent MLAs mina hangkat Dharampal Gandhar ne rangchi chak kai ze chuna government tei kansapme BJPme je kangngabe gene withdraw tew lu ze Congress Partyme je nga dai gu de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Haryana State ge independent MLAs mina hangchumme ne BJPme je kangngabe gene sau lu ze Congressme je nga kakedaibe za Haryana State ge kakleube ze kecham chambe lam ge benai keune ze helu tâtewme gu kakleube lam gene lei ze kacheu de lei. Zaine Brazil kedei state bebâm kecham cham ge namai lut ge tingruibe gene nzenai kepeikeu zi sena dam mai ge ziemmena chai chang dibe hangriak teset ze kechum chang de lei ze kacheu de lei. Zai Civil Defence of Rio Grande do Sul ne sa ze mina haina ze hangriak sena ze serukme hezam, haika ze hangkereu ze katme takai dibe bam chita di ze la lei ze acheu. Zai penui ki tew nsia ni ze penui ki ngga ze bamme mina lak ke ze chang kai ze katme la lei ze kacheu de lei. Zai bebâm kecham cham haichum ze hedai ze mengeu ge lunghereu ze bamme mina lak teset ze chang rengeume la lei, penui ki tew nsia nibe, garimpui ki tew nsia nibe zaine kaharame tew nsia nibe gene kacheu lei. Zaine Maldives kedei gu Foreign Minister Indiaram ge S Jaishankar je nguampau ra hangge namai chai kakge tebeitew wang gu lei ze kacheu de lei. Maldives kedei gu Foreign Minister pe zi Jamir New Delhi ge tebeitew wang gu lei ze kacheu de lei. Indiaram gu External Affairs Minister Doctor S Jaishankar je ngau hedau ze nguampau ra hangge chuna ting ge India menai Maldives kedeime kakge kakleube lam gene. Aigene namai kepeikeu hezie se tingkum changna ze ngkai ze medai, sum mai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.